Bankada Fretilin konsidera abertura ba sesaun dahuluk lejizlativa ba sesta lejizlatura ne'e la normál. Segunda-feira semana ne'e, hafoin abertura ba primeira sesaun lejizlativa, bankada Fretilin konsidera abertura ne'e la normál, tanba la partisipa husi Prezidente da Repúblika. Deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos haktuir, tuir rejimentu Parlamentu Nasionál nian katak, bainhira abertura ba sesaun lejizlativa, Xefe Estadu tenke hato'o mensajen ba nasaun tomak, liga ba servisu deputadu sira durante mandatu tinan 5, maibé situasaun ne'e la akontese. Lejizlativa. Sesta lejizlatura ne'e sei iha sesaun haat tuirmai, agora ita hahú primeira sesaun. Tuir rejimentu ne'e, kuandu hahú loke sesaun lejizlativa ne'e, Prezidente da Repúblika tenke fó mensajen ba nasaun. Liga ba mandatu tinan 5 ne'ebé deputadu sira sei halo tuirmai. Horisehik ne'e, ida-ne'e la akontese. Tanba ne'e mak ha'u bolu sesaun abertura ba primeira sesaun lejizlativa iha kinta, sesta lejizlatura ne'e la normál. Ne'e primeiru, la normál tanba mal organizadu, depois sistema protokolu la funsiona, parese mós iha entre membros da mesa do Parlamento la entende malu karik, maka situasaun horisehik ne'e bele sai hanesan ne'ebá. I ha'u hanoin katak iha sesaun tuirmai tenke organiza didi'ak. Kuandu halo sesaun de abertura hanesan atu Estadu nian, Prezidente Repúblika tenke konvida mai iha Parlamentu, fó mensajen ba Estadu, fó mensajen ba nasaun, liuhusi Parlamentu. Ida-ne'e horisehik la akontese. Segundu, sesaun de horisehik ne'e mai justifika katak, Tuir nia, bainhira mandatu ne'e hahú, husi loron tomada pose, bele tama kedas ba abertura ba sesaun lejizlativa, maibé pelu kontráriu, nune'e Fretilin konsidera la normál. Sin, ita aseita katak be mandatu ne'e hahú bainhira toma pose. Toma pose. Ne'ebé, depois de toma pose, loron hirak tuirmai ne'e tenke tama kedas ba, não sei, abertura da sessão legislativa. Ida-ne'e la halo, tanba ne'e mak ohin ha'u dehan be la normál. Porque depois de deputadu toma pose, dia 22 de julho, agosto, setembro, kuaze fulan rua, deputadu sira halo servisu. Iha últimu mandatu, kinta lejizlatura nian. Deputadu ida agora ne'e ne'e sesta lejizlatura. Foin hahú iha dia horisehik iha abertura. Mandatu toma antes tiha. Ne'ebé ita-nia mandatu ne'e, ita toma mandatu iha dia 22 ne'e, períodu kinta sesaun ne'e sei funsiona hela tuir rejimentu. Signifika saida? Signifika efeitus ne'e mai husi desizaun Prezidente Repúblika nian. Entretantu, deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos hatán, Xefe Estadu la marka prezensa iha sesaun primeira abertura ba lejizlativa, tanba hala'o hela viajen ofisiál ba estranjeiru. Direitu bankada opozisaun atu kestiona. Maibé ita mós tenke haree katak saída do Prezidente da Repúblika ne'e deputadu sira mak fó asentimentu. Loos ka lae? I ne'e tantu bankada governantes, bankada opozisaun, inklui Fretilin, mós fó persetujuan ba prezidente atu hala'o nia viajen do Estadu. I prezidente nia saída ba liur ne'e ba halo misaun de servisu, misaun de Estadu. Agora sira lamenta tebetebes ho kona-ba abertura sesaun lejizlativa ne'e, buat ida ke tenke ser halo kada tinan, kada sesaun lejizlatura, kada parlamentu lejizlatura ida tenke iha sesaun lima. Maibé, horisehik kan ita halo tiha ona. Só de'it prezidente sai, porque tanba autorizasaun husi deputadu sira. Mak fó autorizasaun prezidente bá, i depois prezidente nia misaun ita hatene. Nia bá tuir reuniaun iha liur, reprezenta Estadu ida-ne'e. Ne'e ba ha'u normál. I horisehik ita konsege sesaun lejizlativa ne'e atu hatete abertura para deputadu sira komesa halo nia knaar iha tinan ida-ne'e nian atu halo saida. I horisehik kada bankada introdús ninia deklarasaun, sira-nia previzaun ba oin atu halo saida, sira-nia avaliasaun ba dezempeñus ne'ebé sesta lejizlatura halo, ne'e buat normál, buat baibain ida. Ba ha'u katak primeiru, ya, loloos prezidente iha ne'e atu halo diskursus ba Estadu, ba nasaun. Maibé iha parte seluk deputadu sira mak fó autorizasaun ba prezidente halo ninia servisu. Prezidente Repúblika hala'o viajen Estadu nian ba rai-liur, no nu'udar Estadu ida, Xefe Estadu tenke partisipa eventu ou atividade internasionál sira ne'ebé iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.